بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, гӀамияв, ай жагьилав чияс цо хасаб мазгьаб ккунанани, ункъавго мазгьабалъул цояб, гьесда гьелда рекъон гьабизе тӀалъулин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана сунатаб бугин абун имамасе, жинца цо чи дибирхьун тараб мехалъ гъосие жиндирго бакӀалда чи тезе изну кьезе. Гьединго нехеца цӀалана дибирас хӀукму гьабилин абун, жинца цӀакъ бахъиялдалъун, ижтигьад гьабиялдалъун, жив мужтагьидлъун, ай Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босулевлъун ватанани, яги жинца жиндир имамасул жив жинда нахъвихьараб ижтигьадалдалъун хӀукму гьабилин абун, жив нахъвихьарав чилъун ватанани. Гьединго нехеца цӀалана Ибну РифгӀатица бицанин абун, нехер мазгьабалъул асхӀабзабаздасан хӀакълъунго жив цо имамасда нахъвихьарав хӀукму гьабулев чияс хӀукму гьабураб мехалъ, цинги гъос гьабураб хӀукму жив жинда нахъвихьарав имамас чӀванкъотӀараб хӀукмуялъул гӀаксалда букӀин баянлъананани, гьесул хӀукму биххизе гьабулин абун, гьесда ал-Имаму Нававиявги тӀадрекъанин абун, гьединго Субкиявги, ал-Имаму Гъазалияс абунин абун, гъосул хӀукму биххизе гьабуларин абун, ал-Имаму Гъазалиясда РафигӀиявги нахъвихьанин абун, жинца цо бакӀалда бахӀс гьабун, гьединго Зайнуддинил мугӀалимги нахъвихьанин абун, жиндир цо-цо тӀахьазулъ. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فائدة: إذا تمسك العامي بمذهب لزمه موافقته. Пайда бугеб бакӀалила, гӀамияв, жагьилав чияс ункъабго мазгьабалъул цо мазгьаб жинца ккунанани, гьелда рекъенхъи гьабизе гьесда тӀадаб букӀунила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьев гӀамияв, ай жагьилав чиясда рехьун вукӀунин абун, гьединал гьел гӀалимзабиги жал Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босиялъул даражалде рахинчӀел, гъо мазгьабалда рекъен гьабизе гъодинал гӀалимзабаздаги тӀадаб букӀунила. وإلا لزمه التمذهب بمذهب معين من الأربعة لا غيره. Гьединан гьечӀонанийила, ай жагьилав чи гьечӀонани, жинца ункъабго мазгьабалъул цояб мазгьаб ккуравлъун, досда тӀадаб бугила цо баянаб, определённый мазгьаб жинца ккозе ункъабго мазгьабалдасан. Амма гьеб ункъабго гореб мазгьабалдасан цогидаб кколарила гъос. ثم له وإن عمل بالأول الانتقال إلى غيره بالكلية. Цинги досие бегьулила, ай жинца цо определённый мазгьаб ккурав чиясе ункъабго мазгьабалдасан жинца тӀоцебесеб мазгьабалда гӀамал гьабунанигицин, тӀубанго жив цогидаб мазгьабалде ине бегьулела гъосие. Ай дун шафигӀияв вуго, тӀубанго дун хутӀарал мазгьабалъул цогиялде ине бегьулела. أو في المسائل بشرط أن لا يتتبع الرخص بأن يأخذ من كل مذهب بالأسهل منه فيفسق به على الأوجه. Яги гъосие бегьулела жив цогидаб мазгьабалде ине цо-цо масъалабазулъ, амма шартӀ бугела жив рухсабазда нахъвихьунгутӀи. Кин гьеб букӀунеб? Жиб-жиб мазгьабалдасан бигьа-бигьаяб босун, бигьа-бигьаяб босун, гьединан рухсабазда жив нахъвихьине бегьуларила. Цинги гьединан гъов вихьун вугонани, гьев Аллагьасе гӀасилъулила бергьине гьабураб рагӀиялда бан. Ай, бигьа-бигьаяб жиб-жиб мазгьабалдасан босулеб бугонани, гьев чи Аллагьасе гӀасилъулила бергьине гьабураб рагӀиялда бан. وفي الخادم عن بعض المحتاطين الأولى لمن ابتلي بوسواس الأخذ بالأخف والرخص لئلا يزداد فيخرج عن الشرع. Хадим абулеб тӀехьалда жаниб бугила, мухӀканлъи гьабулел гӀалимзабазул цояздасан бицун, рекъараб бугин абун гьев чиясе жив васвасалдалъун балагьалъукье ккарав чиясе рекъараб бугила бигьаяб жинца босизе, гьединго рухсабиги жинца росизе, ай бигьаяб босизе, щегорехи гъосул васвас жиб цӀикӀкӀинчӀого букӀине, цӀикӀкӀанани гъов цинги шаргӀалдаса вахъине рес бугила гъоб васвас цӀикӀкӀиналдалъун. Мисалалъе босун, ИгӀанатул тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, цо чи балагьалъукье кколеб буго, нияталъулъ гьабунадай гьабичӀодайин абун васвас кколеб буго гъосул. Яги имамасда хадуб алхӀам цӀаланадай цӀаличӀодайин абун васвас кколеб буго, васвасахъдулев вуго. Цинги гъов лъугьунев вуго жинца жиндир гӀемерисеб гӀуж какил чуриялъулъ буссинабизе, яги какилъ буссинабизе. Гьединаб васвас бугев чиясе бегьулила жинца ният тезе жив Абу ХӀанифа мазгьабалда нахъвилълъине. Какил чуриялъулъ ният гьабизе Абу ХӀанифа мазгьабалда суннатаб бугила. Гьедин васвас бугев чиясе гъоб ният тезе жив Абу ХӀанифа мазгьабалда нахъвилълъине бегьулила. Яги имамасда хадуб алхӀам цӀали тезе Абу ХӀанифа мазгьабалда нахъвилълъинила жив. Гьединан васвас бугев чиясе рекъараб бугила жинца бигьаяб босизе, жив шаргӀалдаса вахъинчӀого вукӀине васвас жиндир цӀикӀкӀиналдалъун. ولضده الأخذ بالأثقل لئلا يخرج عن الإباحة. Гьанже гъов васвасалдалъун балагьалъукье кколев чиясул дандиясе, ай балагьалъукье кколарев чиясе бугила рекъараб жинца бакӀаб, кутакаб, захӀматаб босизе, щегорехи, цо жо хӀалалаб букӀиналдаса жив вахъинчӀого вукӀин. Ай бакӀаб босичӀонанани, хӀалалаб жо ялдасацин жив вахъинчӀого вукӀине, бигьа-бигьаяб босулин абун, хӀалалаб жоялдаса хӀарамалде жив вахъинчӀого вукӀинейила. وألا يلفق بين قولين يتولد منهما حقيقة مركبة لا يقول بها كل منهما. Гьединго шартӀ буго, масъалабазулъ цогидаб мазгьабалда нахъвилълъине бегьизе ккананани, жинца кӀиго имамасул кӀиго рагӀиялда гьоркьоб масъалалда данде гьабунгутӀи бугила, жиндасан гьеб кӀиябго рагӀиялдасан цо хӀакъикъат данде гьабураб лъугьунеб, ай как жиндасан лъугьунеб. Гъо кӀиявго имамасул рагӀиги босун, жиндасан как байи лъугьунеб, хадусан как балеб. Цонигияс абулареб цинги гьеб бегьулин абун, как бегьулин абун. Мисалалъе босун, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, ШафигӀил мазгьабалда нехеда лъала бетӀералъул цо бутӀаялда масхӀ гьабунани гӀоло. Гьанже гъов нахъвилълъун вуго бетӀералъул цо бутӀаялда масхӀ гьабиялда имам ШафигӀил мазгьабалда. Имам ШафигӀиясда нахъвилълъун вуго. Гьанже гьой бацӀцӀад бугин абулеб буго имам Маликица. Имам Маликил мазгьабалда нахъвилълъун биччараб кор яги биччараб гьойида гъвалев вуго, доб нажаса бугелъидал нехер мазгьабалда. Гьанже гъолдасан как базе кколелъидал гъос, гъоб какиги чурун. Гьанже имам Маликил мазгьабалда гъосул бетӀералда цо бутӀаялда масхӀ гьабиялдалъун каки чури бегьуларо. Имам Маликица тӀадаб бугин абун нехеца цӀалун букӀана, сахабго бетӀералда масхӀ гьабизе тӀадаб бугин гъос абулин абун. Гьанже кӀиявго имамас абула гъосул гъодинан гьабунани как батӀул бугин абун. Че, нехер мазгьабалда рекъон гьой нажаса бугебхидал имам Маликица бацӀцӀад бугин абун. Биччараб кор хъвана ас гьойида, яги ретӀел хъвана биччараб гьойида. Мисалалъе бос, нажасаб жо бахун буго. Гьеб мехалъ гъосул нахъвилълъин бегьуларила, гъосул как бегьуларила, кӀиябго мазгьабалда рекъон, кӀиявго имамас абураб рагӀиялда рекъон. Гьединан цо масъалаялъулъ талфикъ гьабизе бегьуларила, ай кӀиго имамасул кӀиго рагӀи босизе бегьуларила, данде гьабизе бегьуларила. وفي فتاوى شيخنا من قلد إماما في مسألة لزمه أن يجري على قضية مذهبه في تلك المسألة وجميع ما يتعلق بها. Зайнуддинил мугӀалимас кьурал фатвабазулъ бугила, щив чи вугониги, жив цо имамасда нахъвилълъун, цо масъалаялъулъ, гьесда тӀадаб бугела гъоб мазгьабалъ тӀалаб гьабураб жоялда рекъон жив вихьани гъоб масъалаялъулъ. Гьединго киналниги жоялдаги жив нахъвихьине кколела, гъоб масъалалда жив хурхунеб, ай, шартӀал рукӀа, бегьулеб жо букӀа, батӀул гьабулеб жоялдаса рикӀкӀалъи букӀа, гьеб кинабниги жоялда хурхараб жоялъулъ гъов нахъвихьин кколела гъоб масъалалда, цо масъалалда жив нахъвихьанани цо имамасда. فيلزم من انحرف عن عين الكعبة وصلى إلى جهتها مقلدا لأبي حنيفة مثلا. Цинги тӀадаб бугила бокьарав чиясе къиблаялъул гӀайн, именно къиблаялдаса цо рахъалде къиблаялъул вуссине бокьарав чиясе как балаго, гъодинан как балаго жив нахъвихьин, Абу ХӀанифа мазгьабалда нахъвихьин мисалалъе босун, гьесда тӀадаб бугила أن يمسح في وضوئه من الرأس قدر الناصية وألا يسيل من بدنه بعد الوضوء دم وما أشبه ذلك. Жинца жиндир какичуриялъулъ масхӀ гьабизе цебесеб бетӀералъул къадаралда. Ай, дие бокьун буго Абу ХӀанифа мазгьабалда нахъвихьун, къиблаялдехун именно вуссинчӀогун, къиблаялъул цо рахъалде вуссун как базе. Дида тӀадаб бугела какичуриялъулъ имам Абу ХӀанифаца абулебхидал, цебесеб бетӀералъул къадаралда бетӀералда масхӀ гьабизе кколин абун. Гъодина масхӀ гьабизе тӀадаб букӀунела дида. Гьединго дир черхалдасан какичурун хадусан би чвахунгутӀиги, гьебги тӀадаб бугила. Би чвахани, Абу ХӀанифаца абулила, какичури биххулин абун. Гьелда рехиарабгин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьелъ цо масъалаялъулъ цо мазгьабалда нахъвихьар гӀоларо, гъо масъалаялъулъ гъов имамас щиб абулеб, щиб жо тӀадаб гьабулеб, сундалъун батӀуллъулеб, шартӀал щал, гъол киналго лъазеги ккола гъосул мазгьабалда. وإلا كانت صلاته باطلة باتفاق المذهبين فليتفطن لذلك، انتهى. Гьединан гьечӀонанийила, цебесеб бетӀералъул къадаралда масхӀуги гъос гьабичӀонанани, гьединго гъосул биги чвахананани, гьеб мехалъ гъос как базе ккананани, гъосул кӀиябго мазгьабалда рекъон как батӀуллъулел. Нехер мазгьабалда гъосул как батӀуллъана, щегорехи именно къиблалде вуссинчӀогун цо рахъалде вуссиналдалъун. Абу ХӀанифа мазгьабалда гъосул как батӀуллъана би чвахиялдалъун, яги жинца бетӀералда масхӀ гьаби теялдалъун цебесеб бетӀералъул къадаралда. Мун гьехие кантӀин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ккогӀанила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цо масъалалда жанив кӀиго имамасул кӀиго рагӀи данде гьабиялдаса цӀуни гьабизе, гьеб горебги шаргӀалъ жиндасан нахъе чӀвалел жаласа цӀуни гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.